Días, aquí Bogdan, bienvenidos a un nuevo vídeo. Hoy os traigo un vídeo distinto que me lo habéis pedido muchísimas veces. El otro día un suscriptor me lo encontré en el mercado y me trajo dos mecheros para Dupont para que se los arregle. Ahora voy a abrirlos, no he abierto el sobre todavía. Voy a dar la vuelta a la cámara y a ver si podemos hacer esto y así os enseño cómo se podrían arreglar, ¿vale? Si se pueden, ¿eh? Que ya le he dicho que cabe la posibilidad de que yo no los pueda arreglar, porque hay algunos que yo se los doy a otra persona para que los arregle, pero si es un arreglo fácil, pues vamos a hacer un arreglo restauración, ¿vale? Damos la vuelta y a ver qué sale. Bueno, estos son los dos mecheros. Lo acabo de comprobar. Este pierde gas por aquí por abajo. Intentaré arreglarlo. No sé si lo podré arreglar. Este va bien, entre comillas, porque pierde gas. O sea, la válvula de aquí, como lo han tenido guardado sin gas, que por cierto os recomiendo que siempre lo guardéis los mecheros con gas dentro, porque si no se estropea. Si tú lo pones vacío en un armario, se va a estropear. Entonces este, la tengo que desmontar todo, ya os enseñaré cómo lo hago, porque pierde gas. ¿Veis? Cuando está así la tapa, no debería salir. Cuando está así, no debería salir. Y este, pues, lo intentaré dejar de la mejor manera posible. Aquí veo que ha perdido bastante el dorado. Entonces intentaremos dejarlo todo, pues, del mismo color. Y espero que el resultado, pues, os guste a vosotros y también le guste al suscriptor que me las ha dejado. Porque para mí, la verdad, que me ha hecho mucha ilusión que me los deje. Y, a ver, los dejamos. Este es el estado actual, ¿vale? Este es el estado actual. Ya lo veis cómo están. Y a ver cómo los vamos a dejar. Este aquí ya veis que se ha ido un poco, pero vamos a dejar. Este lo tengo aquí y voy a desmontarlo para arreglarle la parte esta de arriba, ¿vale? Aquí me he hecho yo un dispositivo para poder sacar la tapa sin hacerle ningún daño ni nada. Pero hay que sacarle. Ahí. Ok. Tenemos aquí al lado. Hay que quitarle todo. Ya está. Tenía una piedra aquí bloqueada. Al final tenía piedra y no lo sabía. Bueno, aquí hay que desenroscar esto y hay que desenroscar este tornillo. Bueno, ya está esto. Esto está fuera, el tornillo. Cuidado cuando saques esto. Esto si alguien lo quiere hacer, pero os lo digo ya desde el principio. Que si no sabes cómo hacerlo, mejor no hacerlo, mejor pagar a alguien que te lo arregle, porque lo puedes estropear, puedes perder piezas y la verdad es que no vale la pena. Después te quedará el mechero que no lo podrás usar para nada. Bueno, estaba aquí dentro lleno. Mira cómo estaba aquí dentro lleno de polvo. Todo esto es polvo. Pues esta pieza de aquí, esto, hay aquí una goma al final que se tiene que, a ver, que esta goma se tiene que cambiar, ¿vale? Yo siempre lo limpio todo. Para esto uso este alcohol de limpieza, para que veáis que se vea blanco y esto es dorado. Esto hay que limpiarlo bien. Bueno, ahora bien, para que quede guapo esto. La verdad es que esto negro es nicotina muchas veces y hay sitios donde cuesta bastante limpiarlo. Bueno, en comparación con cómo estaba antes, ha quedado muy bien. Luego ya se nota distinto. Vale. Hay que cerrar esto a ver si no se seca. Y ahora tengo que cambiar la goma esta que tiene aquí. Ya hemos puesto la goma nueva. Ponemos en su sitio. Ponemos la pieza esta en su sitio. Ok. A ver, esto así. Perdón, me he olvidado una cosa muy importante. ¿Qué es esto? El botón este aquí.
Ok, y ya está todo. Que parece que he movido un poco la... Ahora ya está a su sitio. Ahora le ponemos el tornillo primero. No apretarlo del todo, solo para que aguante un poco. Ahora ya está. Metemos esto en su sitio porque esto también aguanta. Aquí. Vale, esto ya está. Este ya está hasta el final. Ahora hay que apretar este tornillo. Ok. Bueno. Ahora vamos a ponerle la piedra. Vamos a poner, hay que tener mucho cuidado con esta pieza. Cuando le pones esto es la rueda. Voy a darle un poquito para quitarle todo el polvo que tiene. Ok. ¿Qué pasa esto? Ahora sí. Uy, ¿qué pasa? Ahora sí que ya está. Ahora sí. ¿Veis? Ahora ya. Si habéis visto al principio, yo siempre lo compruebo. ¿Veis? Que ahora va perfecto. Siempre compruebo esto. Si se apaga de aquí, es que funciona perfectamente. Mirad. Antes de ponerle la tapa. Ya está. Va perfecto. Pues ahora voy a acabar de limpiarlo. Ahora vamos a quitarle la tapa de aquí. Para limpiarla también. Porque eso le da un brillo guapo. Pasando por aquí. Y ya veréis cómo va a quedar. Mirad cómo está ahora. No sé si se ve, se aprecia. Con la misma pasta de pulido le ponemos así bien. Mientras se seca esto un poco, voy a pasarlo un poco por aquí. Pues esto ya le quita. Esto va muy bien porque le quita partes que se han quedado rayadas o lo que sea. Y después cuando ya esté todo, le pasaré por todo. Incluso así un poquito porque este le da un brillo guapo. Así. Para que veáis la diferencia. A pensar que yo lo quiero dejar siempre en un estado que sea así vintage. Bueno, ahora para poner la tapa hay un truco. Así verán. Hay que empujar esto. Y ya está. ¿Habéis visto? No os estáis esperando esto, ¿a que sí? Ya está limpito en su sitio. Y ahora hay que ponerle esto. Esto tiene hay solo una forma de ponerlo. Vale, así hay que tener mucho cuidado con esto. Si solo tienes uno, es mejor que pagues a alguien. Es mejor que pagues a alguien que te lo arregle. Porque puede pasar que los estropees. Los primeros que arreglé, creo que dos o tres los tuve que tirar a la basura porque, bueno, parecerá fácil en el vídeo, pero no lo es. Aquí vamos a intentar sacarla. Tiene una mancha ahí dentro. No creo que salga, sinceramente. Y ya está, full cargado. Por si no sabéis qué tipo de gas tenéis que usar, debajo de la tapa siempre está el color. Este rojo, ¿vale? O sea, para comprar la recarga original. Yo porque tengo adaptadores que los uso para cargarlo. Porque si no, imaginaos tener que comprar siempre, pues a mí no me sale a cuenta. ¿Veis como que se abre un poco? Eso sí que no lo puedo arreglar yo porque hace falta la pieza de aquí, de dentro. Y esta pieza no se vende.
por lo menos yo no la puedo comprar. Pero el mechero funciona perfectamente. Lo que sí que, si veis, está como un poquito torcido. Pero esto es por una pieza que tiene aquí en la... Y ya así los recambios que me ha hecho falta, la goma que me ha hecho falta dentro. ¿Ves? Aquí tiene como una rueda, pues esta rueda no la suelen vender. ¿Vale? Y ya así los recambios, me ha costado encontrarlos, las gomas. Porque este solo tiene una goma arriba que hay que cambiar. Pero hay otros que tienen como 6-8 gomas que hay que cambiar. Pero bueno, esto de momento ha quedado así. Ya está. ¿Qué os parece? Yo lo voy a dejar así, no le voy a dar más. Le voy a dar un poquito así con el trapo, pero ha quedado así, de esta forma. Aparte ya habéis visto que al principio no funcionaba bien. Ahora funciona perfecto. Y bien limpio. Pues Ramón, aquí tienes tu mecherito. Gracias por confiar en mí. El otro intentaré arreglarlo, pero no te prometo nada, ¿vale? Espero que os haya gustado. Ya habéis visto, esto he conseguido arreglarlo. Este intentaré durante la semana que viene. Si no, se lo vuelvo a montar y se lo tendré que entregar así. Es porque el otro pierde gas por debajo y esto de aquí no lo puedo cambiar todavía. Me hace falta una pieza. Ha quedado así. Dejadme en los comentarios qué os ha parecido. Dejad un me gusta a este vídeo y nos vemos en el próximo. Un abrazo. ¿Cómo que todavía estás aquí? ¿Y no estás suscrito? Suscríbete, va. Abajo. Abajo. Dale, suscríbete.